Ну, jigitler, strim úzilip qaldı, что там? A? Ничего, ничего, biraq baslawımız kerek. Давайте, давайте, братан. Otırıp qaldı, ISKO degen qayda eken? Bári otır ǵoy. Men de qosılayınshı. Alyo, давайте basayıq. Ishinde men de barman ba? Da. Davay, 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 basayıq. ISKO, bratan. Kútip qaldı xalıqıń bar ǵoy. Qaldı ma? 648 44 45, jigitler, anda. Eba, sonsha adam aytıp, uyatınshı, jigitler. Так, jigitler, 50ge tolsa, 50ge tolsa da, jigitler, tolıw, tolmaw qızıq emes, ayttıq qoy, jigitler. Но, házirge nege toqtap turıppız, jigitler, baslamay atırıq qoy. Так, 23 44 pa? 2 minut kúteyik, kútpese shıǵıp ketemiz, ya. 5 minut qoyamız waqıttı, boldı. Srazı baslap jiberemiz. Úzirli bolsın, ya, jigitler. Ne, áne, ID taslap qoyıptı, jigitler. 648 44 45. Mafiya degen igrogımız taslap qoyıptı ǵoy, mına jigitler, qara. Так, 46, jigitler, 46. O, baslaptı. Молодец, молодец, eba, raxmet. Quwanttı ǵoy bir waqıtta, ya. Bir waqıtları bizlerdi quwanttı ǵoy. Tak, jigitler, bul anday strim úziliwler, anday basqa zatlar bolıwı múmkin. No, biraq, Quday qálese, barlıǵı erteńge deyin sazlaymız, ya, jigitler. Biraq strim kúnde boladı, Quday qálese. Nege basıp jiberdiń? Ha, jigitler, waqtı boldı ǵoy, qashshan. 10 minut keyin baslandı, 10 minut. Ne degen, ya? Raxmet aytıń, raxmet. ISKO degen bratanǵa raxmet aytıń dese. Tak. Кажется, это бомба. Проиграл. Нормально. Sizlerge shans, jigitler, nормально bar. Так. Kimniń qayaqta ekenin kóresizler me, jigitler? Mınday. Так, игрок qayaqta, kim qayaqta barlıǵın kórseńizler boladı. Jigitler, так. Aylar. Legendalar qayda? Edi. Ne boldı? Kórmey kettińiz ǵoy, brat. Bar ma ǵoy, jigitler? Mende karta joq eken, bar. Eba. Bildireseń. Alıp qoymaysızlar ma, eba, prak bolatının bilmeysizler ma dep qoy. Kúnde bolatın edi ǵoy dep. Ha. Endi aytamız, jigitler. Roma Erdo degen qanday komanda onday ma? Qosańlar deydi. Romalar soda. Da, bul komanda eken. Beka, Strah, Mars, Máke. Qutırdı ǵoy, Máke, Máke degen. Meni jibershi dep tur ǵoy. Keyingi karta qanday? Keyingi karta, jigitler. Erangel. Jigitler, sonıń ushın aktiv bolıp otırıp, qollap otırsańızlar boladı. Bizlerge prosmotr etip qızıq emes. Sizlerdiń barlıǵıńız ushın, jigitler, qaytıp keldik. Dep, dep, layk, reakciya toltırıp taslamaysızlar ma, jigitler? Nazarov, это, jaqsı qarsılıqqa ushıraǵan uqsaydı, FX igroklar menen birge. Bilay. Eger ózi. Line, Zakoy, MK. O, MKlarda, bular da kútip turıptı. Podarka túsip tur bizlerde. Японский ninjalar uqsap tur ǵoy, что-то. Давайте, давайте, давайте. Sherzad, Kamka, Nazarov, yaǵnıy Qanteler. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Salamat kópshe. Чё там, чё там, jigitler? Dawısım uzaqtan kelip tur ma? Mikrofondı qosıp kettik pa? Oyınnıń qızıǵı menen. Oyınnıń dawısı óship qaldı. Qalay óship qaldı, jigitler? Ha! Boldı, boldı. Mına qospappan ǵoy. Jańa óshirip tasladım, jigitler. Mına jaqtan baylansın, jigitler. Sonday zatlar aytıp otırıń, ya. Men aldınǵıday formada emes, jigitler. 1,5 ay boldı, strimdi qosqanıma. Mına sonday dawıs shıqpay qaldı. Grafika ananday, grafika ananday dep aytsańızlar, jigitler, сразу sozıladı. Ya. Fight bolmay ketti ǵoy, Nazarov. Bul jerde úsh duo igroklar dúzilgen úsh komanda. Duo igroklardan dúzilgen úsh komanda edi. MKK, MKK bar. Kanterler bar. Flame igroklar bar. Flame. Al. Чё там, mına jaqta ne bolıp atır? Plus i G G. Tak. Давайте, jigitler, sizler menen как turnir, barlıǵın isleyik, veb kamera qılsaq, barlıǵı biriksek, barlıǵı jigitler, jaqsı qollap otırsańızlar. Mol laykte veb kamera qılsaq. И потом, потом, ne deseńizler, islesem bola beredi. Turnir de boladı, turnir это бесплатно, jigitler, bilesizler. Miymanlar, jigitler, basqa jaqtıń streamerler menen strim qılıw niyetim bar, jigitler. Это tayın turıptı. Чё там, tayınbız ba? Yadlap qoymaymız ba? Sizlerdiń aktivligińizdi kóreyin, jigitler. Búgin kórsetseńizler, erteń alıp kelemen, это basqa elden streamerler. Вообще qızıqlar, jigitler. Siz oylamaǵan streamerlerdi alıp kelemen. Вообще tanımaytınlar da bar, tanıytınlarıńız da bar. Birge usınday otırıp strim qılamız. Да, нормально ma? Basqa eller menen jigitler konkurenciya boladı sizlerdiń arańızda. Easy degen klan payda bolıptı ǵoy, ya, Anvar. Easy degen klan, Easy payda bolıptı. Rukas, MKK. XS, Heroes, Lovely Boy. Heroes, aha, tayınbız ǵoy, kóreyik onda. Boldı, jigitler, kóreyik, birinshi sizler qollap, óz-ózińizdi sıylap bilsek boldı, jigitler, birinshi. Odan keyin barlıǵı bola beredi. Aytaman ǵoy, jigitler, sizler ózińizdi sıylap, ózińizdiń qádirińizdi bilip, hár qanday zatlardı ayta bermey, давайте, jigitler, dep, bir-birińizdi поддержка qılıp, hesh kimniń gápine itibar bermey, ya. Úytip birge alsańızlar. A tak, men ózim, jigitler, arjaǵı mennen. Hár qanday streamerdi alıp keliwge tayınman, jigitler. Barlıǵı emes, qolımnan kelgenlerin ásten bir shetten, jigitler, ákele beremiz. Da, jigitler, mına strim úzilip qaldı jańa, jigitler. Sol ushın layk basıp otıra berseńizler boladı arqayın. Ya, qarap kórińler. Raxat, raxat, raxat. Mine, komanda 21. Так, mashina salıp júrdi. Bizlerge fight kerek pa? Hesh kim fight kórsete almaydı pa? Úyrene almaydı, jigitler, á? Uzaq qoy. Sezak. Ayda, áke. Minus. Qarsılas komanda. Kim bar? Assalawma áleykum, áleykum assalam, jigitler. Что там? PKS. Kórset deseńizler, kórsetemiz, jigitler. Boldı. Assalawma áleykum, assalawma áleykum, jigitler. Áleykum assalam. Assalawma áleykum, Qaraqalpaq eli hám Ridvan. Что там, Ramazan Qalibek? Doshe, eba, quwanttıń ǵoy. Joǵalıp kettim be dep oylap edim. Ha, jigitler, men ilajsızdan joǵaldım. Ilajsızdan kettim. Ilajsızdan toqtattım, jigitler, strimdi. Ayırım sebeplerge kóre. Ну, eba, mınaw bir zat, bir zat dep, densawlıq mınanday dep, jigitler, quwıp ketpeń. Men ayttım, 22-sinde qaytaman, 22-iyuldıń dedim. Ну, qayta almay qalayın dep edim. Strim qılmay edim. Qansha balalardıń ózleri podderjka beretin shıǵar. Qáne, búgin kim podderjka beredi eken dep, jigitler, ayaq astınan сразу baslap jiberdim. Ne zat aytıp júrmen, jigitler. Assalawma áleykum, assalam. Ilham. Qızıq ǵoy, bala, ishine pisken balalar eken, ya. Молодец. Пока. Пока, пока. Eba. Eba, Kamka. Qoysh endi, qoysh endi. Stenadan ótpeytin shıǵar endi, Kamka. Bul da jaqsı júrek, Kamka degen. Sherzat, Duvar, EKK. Jigitler, barshege assalawma áleykum, salawat. Ózi kórsetseń. Assalawma áleykum. Zakoy, a, Zakoydı endi kórdim, jigitler. Zakoy, mine ǵoy, aldıńda júrip pe? Endi oqıp qaldım. Zakoy, mında. Instagramda. Da, da, jigitler, kópshilik aytadı, kómek qashan da. Raxmet. Qaytaman ǵoy. Endi kambek qashan degende, jigitler, mine kambek búgin, это, hár bir match 50 000 som, normalnıy shaqlı, ya. Sizler aktiv jarıp tursańızlar, kúnde qoyıladı bul summa. Ещё odan da kóbirek ósemiz, qáleseńizler. Házir ekinshi match, ya. Miramar, Sherzattan. Шустрый oyınlar. Шустрый oyınlar. Pısıq, maǵa. Kamka. Zakazlarıńız, jigitler, Rasul. Komandalasa. Tiyse. Eba, Sherzattan. Eki igroka. Sherzattan. Bul jaqta Frey. Zakoydan oyın kóremiz. Ну, qalay, jigitler, это, iPadqa uqsaǵan разрешение нормальный ma? Или ózgerteyin ba? He, нормальный emes pe? Ayaǵıńız astına shekem kórip turǵan bolsa. И потом qarap otırǵanlar, jigitler. Bir layktan basıp jibereyik, e? Strim paydalanıwshılar, jigitler. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Polatbek Baybolatov. Otam, alaslar bar. Zakoy, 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 давайте. Next will come. Men уже ne qılayın? Men уже birinshi matchtaǵı alǵan igroktıń kartasına aqshasın salıp taslayman уже, jigitler. Bul ekinshi match. Так, izlewde. Uzaqtı kútiwde. Birge. Так, jigitler, уже skrinshot taslap, уже aqshasın berip tasladım, jigitler. Birinshi match ushın. Al, usı ekinshi match kóremiz. Darkoydan oyınlar. Eba, panterler jalıp ketti, Ilham, eba. Молодец. Assalawma aleykum. Aleykum assalam. Aymanov, чё там? Sizge raxmet, aǵam, raxmet. Aymanov, uzaq. Raxmet, поддержка ushın. Ya. Qayttan bola ma, Erangel, qoyıń da. Da, boldı. Qayttan, qayttan, qayttan. Bas. Erangel boladı, jigitler, nege bolmas eken? Jigitler, kórseteyyin, boldı, kórseteyyin, jigitler. Tak. Kórseteyinshi. Qáne, kimdi kórseteyin, jigitler? Kimniń igrokların kórseteyin? 18 komanda, 18 igrok. Tolıq faytlardı kórsete almaytuǵının bilesizler. Úzirli bolsın, ya. Bolmadı, bitti, jigitler. Nazarov, Ilham. Eki igrok. Sol minus. Jaqsı oynap kórsetti, молодец. Biraq Ravka menen Sherzod ta bar. Ortada Xanterlerdiń de super tiyemi. Молодец. Sherzod, Máke, Strah, Beka. Ilham. 2,97. Boldı, boldı, jigitler. Mına jerdegi fayt qızıq bolıp turǵan. Bayqadıq, bayqadıq. Давайте, bul jaqtan faytlardı kórmey qalıppız. Úzirli bolsın, ya, jigitler. Ishińizdegilerden sókpeńler. Kelip kóre berińler. Tak, qanday движение. Хорош, lovely boy. Давайте. Keyingi. Durıs. Aha, bul jerdiń bári minus. 13:37. Boss. 2,97, Grey Red pa? Kóremiz házir. Bul ne istep atır? Sport. Sport aldınǵı waqtımızda top oynay alıp, jigitler, GPsin alǵan adam taǵı bola ma? Boladı, mına kórse, jigitler. Space, Sheyx, Ereke, King. Чё там, чё там, jigitler, jigitler, jigitler. Seke, молодец. Kamka. Ha, mına jaqta VCF Sport, jigitler. Jáne. Mafia, top, Jasik. Boladı, boladı, jigitler. Boladı, Erangel kartası, jigitler. Tayın otırıńlar, á. Izi, так. Ya, bizlerdiń Grey Right degen balalar joq. Bizler bolsın, ya. Grey Right degenler. Grey Right и 1.50.97. Onday balalar joq pa, jigitler? Mına bizde emes, ózinde qatıp otırıptı. Bizde de qatıp atqan joq, jigitler. Igrogımız qatıp qaldı, úyinde sóylesip qalsa edi. Ayırım waqıtları bizde bolıp atırıptı. Ещё 50K bola ma? Da, jigitler, jáne 50K. Búgin smelo 50K. Ha? 50 mıń som, jigitler. Чё там, tawdı aldıq, á? Tawlar astıq. Úyge qashtıq, bolıp ketpesin, ya, jigitler. XS. XS. Kamka. Aha. O, faytqa barıwda. XS igroklar. Kam-kam de Sherzadta ya qapıp qoymayıq bizler dep. Ba, bizlerge aytıp berseler ma, jigitler dep, faytqa. Baramız ǵoy dep, á. Asıwda. Dropta barıwda. Nazarov, Ilham, Eron. Bárimiz. City Sporting Club barsa. Jaqsı eken. Eba, jaqsı ustalıp qalajaq ediń ǵoy. Da, úlgerdi. Qaradı. Mafiya járdem beriwde. Igrokqa. Jaqsı. Ey, ózim dedi ǵoy. Salǵatıwshı taktika edi ǵoy. Nok. Nok. Jigitler, TikTokqa hám jigitler reklama qılıp, ya, bir-birimizdi поддержка qılıp, jigitler, 1000 layk, 1000 подписчик qılıp jibereyik TikTokta. TikTokta ańsat pa? Mına yaqshı, azǵantay чёткий qıla salıwǵa ketemen, jigitler. Mına házirde legend bolıp aldıq. Jaqsı oynap atır edi. TikTokta da strim qılıwǵa tayınbız, jigitler. Kóbinese. Jaqsı. Eba, Kamka, Sherzat. Ishinen túsken balalar eken ǵoy olar. Eba, qaytpas qara. Sherzat. Maza, qoyatman. Ilham. Mashina qorǵalma. Sherzat. Kamka. Da. Eba, sonsha oq dúbestan tiymedi ma? Biraq Sherzat penen 2-ge 4, anıǵıraq aytsaq, bul jerde báribir, ya. Házirgi momentte qarap kóremiz, bayqap. Sherzat penen Kamka oyın aqırına shekem jetip kele aldı. Ебать. Úsh nok, что ли, ya? King, King 1-ge 2. Bul open júgiriwge bolmaydı. Bul keshirmeydi bul komanda. Komanda yulqarı. No, eki komanda ya zonada почти. Kamka menen Sherzat tómenge túsiwge májbúr bola ma eken? No, házirde zona bar eki komandada da. Eń qızıq jaǵdaylardıń biri. Minus. Так, Sherzat tárepten. NKK, Sherzat hám de Kamka. Janı menen oynadı, молодец, это. Kádimgidey eki igroktıń birewi 50 000 som utıp aldı, onı ózleri jora shıǵar, tanıs shıǵar, onı ózleri kelisip ala beredi. Bizge top MVP skrinshot taslasın и kelip alsın bizdi 50 000 somın. Oǵan alıp qoyıp, ne qılsa ózi biledi. Oń bolsın, ya. Top 1, Sherzat, Kamka, 4, 3, 7 kill. Типа, молодец. Так, keyingi matchqa tayarlanıp otırmız, ya, jigitler. И layk basıp umıtpańlar. Так, mına match. Как aldınǵı strim úzilip qaldı, jigitler. Это búgin probaǵa ashılǵan strim bar. Qansha strim bolsın dep ashtıq. Hesh qanday tayın emes edim, jigitler. Hesh qanday tayın emes edim. Ketti, ketti, jigitler, уже qalay qáte bolsa aytadı dep sizlerge isenip basladım. Házirde ekinshi match, endi úshinshi matchqa da tayarlana berseńiz de boladı. Búgingi hár bir match 50 000 som, yaǵnıy 50 K. Sherzad Kamka top 1. Duo oynap, jeti kill. Jaman emes, 11 kill menen top 2, XF Esport. Aldınǵı oyında top 1 alǵan komandadan zede NKK Sherzad penen Kamka toqtata aldı. Молодец, ещё Abroy, ещё top 1. XF Esport bolsa top 2 de qaldı. Ilham, Son, Nazarov. Jaqsı oyın kórsetti. Birinshi oyında hám jaqsı oyın kórsetti. Bes kill, top 3 házirde. 13, 37. Boss игрок bir kill. Big Mafia, Sef Lukas, Jasik, top eki kill. Top 5 te XS bolsa Heroes, Lovely Boy, úsh kill. Top 6 da, top 7 de bolsa Easy Anvar, Easy Atabek, top 7 de Fire, Strak, A, Mars, Mayket, Zem, 05, Beka, tórt kill, top 8 de. Top 9 bolsa Raxat, eki, nol kill. 10-orında Ayda Áken. Ayda Ákek pa? Qalay? Jıllı ne qáte? Bizim jigitler Seza, Sakoy, Six, Nine, Panterler, yaǵnıy bir kill, top 11 de, Rukas, nol kill, Bek, Kite, Lakos, Greyrak, Nukus, Unity, komanda игрокlar top 12 de, nol kill, 95 region, Kasin, Asua, чё там, oyına qaldıńlar ma? Bir kill, 95 region, top kóremiz be dep, 13 te. PKS, Qaraqalpaq Sarıoqlar, Roma, Erposh, Beka, Ninja, nol kill. Kapi Gaming nol kill, top 15 te bolsa S4 Vital nol kill. Sherzad, KMK, top 1 de, jeti kill, bes jigitler. Qanday karta? Erangel qoya berdim be? Da, Erangel, Miramar, Erangel, Miramar jigitler. Bul izbe-izlikte kete beremiz ǵoy, bilesizler ǵoy. Sizler toqtatsańızlar, bizler de toqtatamız. Sizler sharshasańızlar degen ǵoy jigitler. Bizlerge parqı joq, пофиг, bizler de basa beremiz. Reakciya sokpalarǵa dusha raxmet, jigitler, kórinedi. Jeti kill. Skrinshot taslasańızlar, jigitler, aqshańızdı сразу taslap beremen, ya. Biraq anıq skrinshot taslap beremen. Kamkash. Birinshi matchtıń уже aqshası tastaldı. Tak. Sport игрок, Ereke, eń kóp kill alǵan. Nuspace, eń jaqsı игрок. Sherzad, eń aqırǵı kill alıp, komanda ushın top oynap aldı. Tak, Erangel kartası, jigitler. Lobby ashamız da. Lobby уже ashılıw kerek. Tak, kim bar eken bizde, ya? Ashıp beretin kim bar eken, ey? Tak, tak, tak. Hesh, hesh, hesh. Мут, что там, мут? Что там, Эза? Эза. Ashıp beresiń be? Oynaysań ba? Oynaysań ba? Ashıp. Streamge taslayman. Boldı, boldı. Qayaqqa taslasań, aytıp taslasań boldı. Сразу boldı. Erangel ǵoy. Давай, давай. Sizge raxmet, ya. Bir yarım ay stream toqtasa hám, jigitler. Aldınǵıday dawam etiwde, eba, hayran qalıppan. Нормальный, jigitler. Eba, ashıp berdi bizge. Al, biz ornımızdamız. Al, házir streamge chatqa keledi. Ya. Úshinshi match, это сразу, jigitler, úshinshi match jetip keldik, Erangel. Jigitler, qáte kemshilik bolsa aytıń, ya, bizler erteńge shekem tayarlanıp keleyik. Sizler aytıp turıpsız. Da, Erangel, 693 92 80. Erteń, jigitler, bizden barlıǵın ózgertip taslayman, Quday qálese. Waqıttı kóbeyteyin ba? Mına, standart waqıt boyınsha, jigitler. Úshinshi match, Erangel, 693 92 80. Ну, házirge bul ekinshi matchta top 1 MVP alǵan игрок skrinshot taslasańız boladı. Izzat ele Kamka eken birewǵa. Top 1 alǵan komandanıń ishindegi MVP игрок. Jigitler, chatqa tasladı, ya? Kórdińler. Kire berińler. Давай, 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 jigitler. Kire berińler, kire berińler. Так. Mine usı. Yo, shóktirmeńler, jigitler. Jáne aktiv bolsańızlar, keyingi match jáne boladı. Tayınbız ba, barmız ba, chattı, jigitler, jarıp taslayıq qáne. Ózińiz bar ekensizler, ózińiz kórsetińler. Давay, davay, davay, davay. Waqıt jetedi, jigitler. Arqayın úlgere alsaq. Bunıń ushın erterek kirip, slotlarıńızdı alıp, komandańız benen jaylasıp, arqayın jetin, ishetin zatlarıńızdı alıp, tayarlap qoyıp, smelo jaylasa berseńiz boladı, jigitler. 10 minut waqıt bar, biraq arqayın bolıp qalmańlar, ya. Barlıǵı bul jerde Qaraqalpaqstan igrokları, deydi, Qaraqalpaqstan. Sanı mańlayına bitken igroklar, eń aldı igroklar usı jerde qayta jıynalıwda. Sherzat hám de Kamka. Skrinshot taslasam, ótker maǵan. Eba, nege men shıǵarıp atırman, shıǵarıp júrip atırman. Bilmeymen, jigitler, men hesh kim shıǵarıp atırǵan joqpan ǵoy, men sizler menen otırıp qalǵan men. YouTube, bilmeymen, jigitler. Hámmeńiz teńdesizler maǵan. 50 mıń bar ma mına matchta? 50 mıń, 50 mıń. Da, bar, jigitler, bar, kiriń. Eba, qatırasızlar, ya. Sizler aktiv bolsańızlar, sizler jarıp taslasańızlar, bar, jigitler. Aytıp atırman ǵoy, veb-kamera qosamız ili 1000 layk jıynap taslay alasızlar ma? 1000 ǵoy, easy ǵoy, это. 2000 ili 5000, ya 10 000 dep qoyıppız ǵoy. Biraq sizler de qollasa beresińler, jigitler, barlıǵıńız birikseńizler. 1000 layk jıynasańızlar, jigitler. Ну, búgin emes, qashan bolsa hám, сразу bizler veb-kamera qosamız. Нормально ma? 10 000 dep qoyıppız ǵoy. Biraq sizler de qollasa beresińler, jigitler, barlıǵıńız birikseńizler. Так. Kire berińler, jigitler, kire berińler. Давайте. YouTube, давайте, давайте, kire ber, kire ber. Jigitler, men hesh kimdi ayırmayman, это. Ózińiz normalnıy bolsańızlar boldı, это, ózińiz, это. Чё там, чё там, jigitler? 00:34 te me? Так, waqıtlar joqarıda jaqta. Давайте, давайте. Kire berińler arqayın. A, 37 игрок уже. Top 1-ge yarqıma. 50 000 som, jigitler. Qálegen jaǵıńızǵa paynet deseńiz, paynet. Taslap ber deseńiz, taslap beremiz, podsilka kanalǵa. Yut deseńiz, yut, jigitler. Qızıq emes. Sizler qáleysizler, ne qáleysizler, sonı alıń. Ya. Sonıń ishi bar. Чё там, чё там, jigitler, чё там? Давайте, давайте. Tak, jigitler, aldınǵı matchta top 1 alǵan skrinshot taslamaptı. Ну, biraq ekewine sóylesip, ekewine taslap beremen, ózleri kelisip aladı. Именно eki igroktıń birewi, birewi úshke, birewi tórtke. Múmkin, úsh igrok normalnıy движение islep, uron qılıp alıp, или выживаниеge ketip, как выживание bir shıǵar. Háreket etip, barlıq zatına qaraydı ǵoy, PUBG degen ózi bar. Top 1 gruppasına, áytewir, 50 000 som beriwimiz kerek. Что-то anıqlanbay atırıptı. Skrinshot ala almaǵan, skrinshot alıp júriń, ya, jigitler. Solay. Любой turnirge qatnasıp waqtıńızda skrinshot alıp júrseńizler zor boladı. 3 minut qaldı, jigitler. 40 igroktıń ishinen bir igrok jáne bir. Или bolmasa ózleri bólise ala ma? No, emes. 50 000 som aladı. Короче, топ 1 MVP. Usı lobby призовой ma, bro? Да, да, да. Призовой, jigitler. Призовой, это házirgi match. Jigitler, qatqan joq pa, qattı ma? Mında ǵoy. Так, нормально, ya, jigitler. Donat ssılkasın taslap jiber, brat. Donat ssılkası, jigitler, описание turıptı. Ya. Donat jıynap alayıq pa? Tak, sol jaqtan donat ssılkasın, jigitler. Da. Gáshe, ashsaq boladı eken. Jáne bola ma? Чё там, barsızlar ma? Siz barmısız dep, jigitler, chattı jazıp qoysaq, qáne. Boladı, boladı, Quday qálese. Jáne boladı deseńizler, jáne boladı. Jáne 50 mıń som, jigitler, jáne 50 mıń som. Házirgi úshinshi match, saat 00:38. Mınaw birge shekem barıp qaladı, jeti. Son, Admiral, jaqsı oyın biri. Komanda, birinshi komanda eken, e? Al. E, сразу fight pa, e? Arkadan baslap qoyadı. Посмотри. Посмотри. Bergenmet, aleykum assalam, jigitler, barshege assalawma aleykum. Loot tur. Ha, házir. Qayaqta fight boladı? Alıp bereyikshi, alıp bereyik olarǵa. Нормальный fight qayaqta boladı? Так. Mına jaqta bolatın sıyaqlı ǵoy. Da, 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 jigitler, strim bar, strimde ózgeris bar. Biraq dım onday emes. Men ayaq astınan baslap jiberdim, jigitler, strimdi. Ol sizlerge качествонıń bir kórinisi. Kúnde usınday boladı degen качество edi. Нормальный ma? Разрешение, это basqa-basqa barlıǵın, jigitler, чёткий qılıp ózgertemiz erteń, ya. Чёткий qılıp. Eva. Eva. А, так, связь, хватит. Типа. Panterlerde fight komandası tolıq. Úsh kill házirde. Admiral, general, Qanata. Jer planetasınıń prezidenti ma, qanday? Ólip ketti ǵoy, eba. Ha, Egypt, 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 давайте. Úsh jaqın bar. Всё. Всё, пока. Нет, ой. Так, чисто это, уже. Ya, G, Rusiya, Venom, Azrail. Keldi. Ekinshiler. Eba, Rusiya qaldı. Jalǵız igrok degen men qaytıp atqan joq. Eba. Opa, planeterler igroklardıń birewine qarsı shıǵıwǵa tayın. Shartı esti. Rusiya aldında seni qıyın jaǵdaylar. Tupta Rusiya, Rusiya, Rusiya ещё. Ay, kettiń, ay, kettiń, ay. Beznachnik oynama. Raven. Mular. Top 1, jigitler, bermeymen emes, anıq dálillep kórsetseńizler, top 1-de MVP-ni skrinshot taslaysańlar, ala beresizler, jigitler. Májbúr emes, но ózińizdiń haqqıńız, men именно ózim как iyesine jetip barıwın qáleymen, jigitler. Sol ushın mınaǵan bere ber, mınaǵan bere ber dep bilmey, jigitler. Aldıńızda jaǵdaylardan kelip shıǵıp aytıp atırman da. J, Kitti, Rukas, Mona, Kajima. Jasik, eba. Mona. Vau. Jasik ta qolaysız keldi, kóringer ǵoy, jigitler. Nice, sálem, sálem. Xosh keldińler, jigitler. Ha, DBS, DBS penen, ya, eń jaqsı oynap atırǵan gruppa, ózimizden de kórip turman. Qorqpay bastırıp kelip, óz killin aldı. X-Bar, VIP, top, Jasik kóriwde. Jasik. Mafiya. Insane. Чё там, ketken, чё, блин? Jaqsı. Mına grafikanı ózgertemiz, jigitler, что-то uложение qılsın, bir túrli zat dedim. Вообще, ózim teksturanı jaqsı kóremen. Jáne bola ma? Bolsın ba, jigitler? Давайте, barmız ba? Sizde bar ekenińizdi kórsetip jiberińler, qáne. Sultan, Sultan, давайте, jigitler dep, á, birigip. Всё, jaqsı, jeti komanda, 18 yaraq. Akamof berdi. Молодец, молодец. Miramar bolamasdan keyin. Bolsın ba, jigitler, bolsın ba, barmız ba? Чё там, barmız dep aytıp jibereyik, qáne. Huseyn. Tık, tık, tık etip atır. Ne isteydi ya? Old boy. Ya, Buddi, Buddi, ya. Buddi degen igrok. Tak, Danteler keldi. Kino kórip turǵan mına jaqtan, ya, ba. Mına dese, ba, jatsań qara. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Barshege assalawma áleykum. Barshege assalawma áleykum. Вот и это точно. Asıqpa, oynaytın edik, á? Uy. Jas edim, wa. Bounty tárepinen. Erangel, ishinde Erangel qayda? Sizler ǵoy sheshetin, jigitler. Aa, 50-de. Teammate, bro. Teammate, jigitler. Jaqsı keledi da, kóz tiyip qalar tuwrı. Jasik, nok. TikTokta strim ashasız ba, brat? Da, jigitler, strimǵa kómek kerek. TikTokqa, TikTokta, jigitler, strim ashıw ushın 1000 podpischik bolıw kerek. Bizde 300 de ótti. Anıq. Nu, biraq 1000-ǵa jetiwimiz kerek qoy da, TikTokta strim bolıw ushın. Sizler podderjka bermeysizler ma, jigitler? Ufat. Niko. Beka. Áste-áste jaqınlap kiyatır ǵoy. Esepti kórdik. Glawadin. Texnichniy, indemey, jaman, á? Erangel, Erangel, parqı joq, jigitler. Sóylesemiz. Smash tawsılsın. Чё там, чё, Salawatdin? Sálem jollap atır sizlerge. Boldı, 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 boldı. Oyındı oyna, oyındı oyna. Bilip qoyadı ǵoy. Qatırı. Da, da, jigitler. Stream ashamız YouTube'da. Tayın turman, jigitler, tayın turman. 1000 podpischik bolıwǵa járdem beresizler ma? Kúnde prank boladı, anaw mınaw aytadı, mına kanalǵa basayıq. YouTube'dan da kóredi bizlerdi dep, jigitler, bir-birimizge podderjka berip, ya. Ya. Ya, qadaldı. Niko. Suwdan júzip bolsań, kelip tur ǵoy. Barlıǵımızdı kórsetip háreket etemen. Beka, Miko, Ufat, Saladin, Space, She, Rike. Eke. Ha, TikTokta 1000 bar da. Mende stream ashsam qatadı, mikrofon úlken bolǵannan keyin onı qalay isleydi? Brat, biz aytsa. Ha, Warp degen VPN-di ǵoy, ha? Warp degen VPN. Yaǵnıy 1.1.1.1 degen de. Kórip tur. Bul VPN jaqsı. Knock. Tak, Panterler tárepinen emes. Brat, ózińiz oynamaysız. Ózim oynaǵannan góre 100 igroktıń oyının kórsetken jaqsı emes pe, jigitler? AWP qoyıp qoysań, á? No, sizler oynań, jigitler, sizler oynań. Sizler ǵoy bizlerdiń barlıǵımız. Bay. O, neshe anaw? 17 kill házirde. 17. 8 kill. Tak, top 1 alǵan Evropalı igroklar, skrinshot umıtpańlar, jigitler. Miko, Miko, Rufat, jigitler, neshe oynaytın igroklar bar eken. Qızıq bolayın dep tur ǵoy. Tak. Ay, bermey aldım, video. Bular kirip atqan shıǵar, building. A, da, da. Qırılıp alǵan shıǵar. Olar adam ǵoy, еще. Salavatdin, это. VK. Ufa. 309. Захой. Bounty. Seza. Atap qoyıp. O, aldına at, aldına. Ufa. Qálegenshe, qálegenshe oynań futbol, LPL, parlament. Давайте, top 1 alıń, boldı. Vova, brat, qosılsa. Házir kóremiz, jigitler. Al, birge tórt qaldı. Один. Молодец. Bir ózi full skladqa qarsı turǵanın bileme eken. Endi biledi точно. Ya, men de bilemen. Necheń eken? Panterlerden top один. Bounty, Zakoy, Seza. Sınay. 15, 21 kill. Jaqsı. Saladin, Intro, Rich, Bekboy. Eki kill, top ekide. Top úshte bolsa Rufat, Beka, Miko. Tórt kill. Sheyx, Erekan, Bes, Yur. Да, чё? Mafia, Insane, Jasik, top. Segiz kill. Qızılbas, Bodi, tórt kill. PPS, Kargopol, Star, Strak, Firposh, Masopia, Rustem. Bir kill. Ya, top birden aqshasın saldıq, usıda. Yasap nol. Asıraya, Rusiya, Bel nol. Birde Abdulaziz nol kill, Qaraqalpaq Mámleketi, Islam nol, Admiral nol, Islam, KR jeti, Abdulrahim, VCN, Nurka nol, NKK, Irukara, Oyla, Sherzat, Molubek, Kamka, 0 kill. 0 kill. Hám de Sadibekova 0 kill. Top 1de bolsa Bounty, Sezon, Zakoy. Seksiyonday. Eń kóp tuwǵan igrok, 10 kill. Seksiyonday. Eń jaqsı igrok. Nine. Yaǵnıy killdi alıp, komandası ushın kóp aylanıp bere alǵan igrok. Seksiyonday. Jáne, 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 jáne.